Bà chị bà thăm khi nhóm xong chụp điệp xua Adam bạn cặp bà tư Adam bạn miền bà phát tràn đàn hai tệ tôn tần nâng ca xâm phốt đạo bà bà nơi mà chạm đồ thôn thiên rộng bò ở vô tò co ni bạn hay bà tác chung chong đang ẩm bì châm nạp bà rộng bà Adam một tích tệ tôn tần nâng khăn ông niêm Adam khăn ông niêm đi ra thạp bà Campuchia nâng ta Adam nâng đo lửa ca control đo lửa ca ni ca ăn lửa vọt mục nghi đã nâng xe xa nhịp bạch bạch bọn nâng tập bè à nạc cốt nâng tại Adam nâng miên tự đào dạng đội mệnh nâng bè à nạc cốt nụ bạn không cư tự cư bình chạy môn sân ẩm bì ở đại cát lãng môn ca xâm phốt mà chạm đồ thôn thiên nông ông chung nông ngửa rè và vị xa mạnh không tự là ca Campuchia nông ca vẹp bọn ca cắt đầy rừng khắc cam bọ rồi bọc lấy bụi sạc mai cơ hòm này cư tầm nà ca ในการกัดกระไรนี่การเชิญอัมพีการจับตามในกิจกรรมในระบบขมายกระหอบดำเนินโปรโปรดชินะดักนอมนี่มันสำหรับมนุษย์ออกเชียงใบลินเนี่ยในกรงปฏิกรรมปีเดียอาจจะตกทางเชียกิจกรรมประชามุสีทางเชียระบบไหลพุทธมวยในกรงวัดสามในการปีเชียมุสีต่างมือต่างดอกให้กิจนาการนี่ปีบานไปจับได้ชกใจในจงแขโจชามปอนพลีปีกลองตอนนี้ประตอปีบานดำเนาการอ๋อระยะเปลดับมวยชนามเจียงหายบานจนายทนเทียนชรานแตงมัดแพะอันตรายเชิดแตงกำบวชีขลุ่นยืงปนใต้บานนอมมกเนื้อมวยสำคัญคือถัดตีมวยที่ประวัติศาสตร์บอกมนุษย์จิตแต่หมดดองแต่ขนมการกัดใดแต่เมียนจระดักได้เชื่ออันตรายเชิดปนใต้แต่ปราบพระตุลาการฉบับปฏิជាជាម្ចាស់បញ្ហាវិជាលក្ខណៈពិសេសហើយទី2គឺកម្ពុជាប្រើច្បាប់កម្ពុជាក្នុងការកាត់ក្តីហើយជា case មួយដែលលើកទី1ដែលមានការកាត់ក្តីយកមេដឹកនាំប្រទេសគេហៅថាប្រមុខរដ្ឋ head of state យកមកកាត់ក្តីបានយើងមានករណីគេហៅកិច្ចកម្មដូចនេះច្រើនណាស់ប៉ុន្តែមិនទាន់មានកន្លែងណាមួយដែលអាចយកអ្នកដែលថាបំផុតកតកម្មកកដេះជាពិសេសថ្នាក់ងងកំពូលតែម្ដងបាទនេះជាបញ្ហាដែលយើងចង់ពុះបញ្ជាក់ហើយធ្វើបានជោគជ័យហើយកិច្ចការទាំងនេះមកចប់ដោយគឺថាក្នុងនីតិវិធីច្បាប់ហើយត្រឹមត្រូវហើយបានបញ្ចប់ជាមួយនឹងការផ្សះផ្សាជាតិជាមួយនឹងសន្តិភាពជាមួយនឹងការរយុទ្ធធរជូនប្រជាជនដែលរងគ្រោះជាង3លានអ្នកក្នុងរបបប្រល័យពូជសាសន៍នេះហើយនឹងនាំមកនូវការគ្រប់គ្រងជាតិរបៀបគ្រប់គ្រងតាមសណ្ដាប់ធ្នាប់នៃនីតិរដ្ឋនេះជាព្រឹត្តិការណ៍សំខាន់មិនមែនប្រាប់តែកម្ពុជាជាជោគជ័យប៉ុន្តែជោគជ័យរបស់កម្ពុជាធំណាស់ក្នុងកិច្ចការនេះព្រោះយើងបានប្រឹងប្រែងធ្វើឲ្យរបៀបធ្វើការរបស់តុលាការផ្លៃណាស់គេហៅថាតុលាការពិសេសកូនកាត់នេះមិនដែលមានវត្តសាសទេប៉ុន្តែធ្វើបានជោគជ័យហើយជោគជ័យនេះក៏ជាជោគជ័យរបស់សហគមន៍អន្តរជាតិទាំងមូលដែរក្នុងវត្តសាសរបស់មនុស្សជាតិហើយជាពិសេសក៏ជាជោគជ័យរបស់មិត្តភ័ក្តិរបស់យើងដែលបានចូលរួមចំណែកគាំទ្រដំណើរការនេះតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់ចឹងខ្ញុំយល់ថានេះជាប្រវត្តិជាកិច្ចការមួយដែលមានលក្ខណៈចរិតជាអន្តរជាតិដែលយើងគួរតែមានមោទនភាពជាជនជាតិខ្មែរដែលយើងអាចបញ្ចប់កន្លងនេះដោយតិធិច្បាប់ហើយនាំមកនៅការពិតគឺការផ្សះផ្សាជាតិនិងសន្តិភាពយុត្តិធម៌ជូនប្រជាជនកម្ពុជាបញ្ហាទី2ដែលខ្ញុំចង់និយាយតែក្រៅពីការយុត្តិធម៌និងស្វែងរកសន្តិភាពជូនជាតិនិងប្រជាជននេះយើងក៏ត្រូវរៀនសូត្រអំពីបទពិសោធន៍ទាំងអស់ហ្នឹងឡើងវិញដែរឲ្យជនខ្មែរជំនាន់ក្រោយហ្នឹងធ្វើម៉េចជាវិញក៏ឲ្យមានការហានអញ្ចឹងទៀតក្នុងស្រុកខ្មែរបាទដូច្នេះជាកន្លែងមួយយើងត្រូវទាំងសោតហើយគឺថាប្រវត្តិសាស្ត្រតកតងនឹងរបបខ្មែរក្រហមប្រហែលជាបញ្ចូលទៅក្នុងកម្មវិធីសិក្សាដែលថាយើងរៀនសោតប៉ុន្តែកន្លែងនេះវាជាប្រភពចំណេះដឹងមួយទៀតជាករណីមួយទឹកភាពច្បាប់ប្រវត្តិសាស្ត្រផងច្បាប់ផងដែលអាចឲ្យអ្នកស្រាវជ្រាវនិងអ្នករៀនសោតនិស្សិតខ្មែរចង់មករៀនសោតបានស្រាវជ្រាវបានពីកិច្ចការទាំងអស់នេះក្រៅពីកម្ពុជាខ្ញុំជឿថាជាធនធានមួយសំខាន់សម្រាប់អ្នកស្រាវជ្រាវបរទេសដែរសិក្សាបរទេសដែរព្រោះនេះជាកិច្ចការអន្តរជាតិហើយជាករណីមួយសម្បើមណាព្រោះធនធានតែសល់ពីការកាត់ក្តីគឺមានតម្លៃថ្លៃថ្លាណាជាប្រវត្តិសាស្ត្រជាគេហៅថាគតិយុត្តជាគេហៅថាយុទ្ធាធិការផ្សេងផ្សេងណា President ផ្សេងផ្សេងច្រើនណាដូច្នេះខ្ញុំជឿថាអន្តរជាតិនឹងមានការចាប់អារម្មណ៍ហើយនឹងតាមនេះយើងក៏មានគោលដៅគោលនយោបាយថ្ងៃក្រោយគឺថាផ្សព្វផ្សាយកិច្ចការទាំងអស់នេះ
chun từ anh ta chết ta dương mình trâm tê sọp sai không cho nó chun chết cam bơ chia thế còn ta dương thử gặp sọp sai từ đó anh ta chết chỉ score là chỉ case mới được không cam bơ chia đã miệt nặng xế còn ta chỉ cả mới chập đó hay mình chập đó nè từ là cá còn ta nó mốc chân mũi mình trâm tê hướng chút để thoát còn ta sốc son từ phía gặp sọp sai chết bất bật gọn nó chết cam bơ chia từ đó slap snap bù mang yên mãi tay cả chip ba chia chị cua cá nít chim mùa nắp chịt chịt bò yên tp tay thai mục tiết yên lần yên mình bay chân sâm rau thuộc kia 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 liên ai cả xa vì liên chạy buôn sầm bám là mà chỉ thôn thiên mới thôi mà hay đầm lầy ai cả xa miền đầm lầy mình ta cầm rạch chiết cứ ăn rạch chiết mà bà chương nhiên tới thái đã xá nằm bây chỉ phục hộp mùi sầm rạp liên sốt vẫn phục hộp mùi tiết sầm rạp ở kia và đằng này và ăn rạch chiết bạn đằng đấy vì vậy để cả láng ai giờ tới liên sốt hay chỉ cầm rú sầm rạp đọt sai phanh ha cất cam và trang nước chiết xây tiết buộc ngay khi mới không hấp lốp miền ca lan cục lại nữa ở tiền mình thở bị chọc thể hướng ca lan hậu đối chiếc lại nít kia model mùi đã sản phẩm ở nhiều bộ tết đã chọn đọc sài và nhà các cam và trang được chiếc nữa không không bị tệ thì tức là ca rừng tệ rọt nữa ai cho tập ra phạm bản bài hay ai bị chọc chúng luôn đọc sài rồi cái thò chun và chỉ chun để rong kru đưa nẹt ở trời cả ban rong ca phượng bạc tụng bộ tụng lấy nhìn đài chúng ta nít chia cho nó sầm khán là dân từ thứ hai thì bây chúng ta cái cá này miền cầm rất trăm trăm phi bòn phải prang phi chọc cái cá sẽ sỏi này ông liền residual functions vận tải vừa chọc nên tiếp chúng ta cái cá như nên vừa to vừa chà nà to tiếp thà vừa to phi trăm phi bòn phải prang ta việc thà bán thời kết cu thà thời thơ mấy đã xa mỏ đọt này ở miền chia thà bây giờ tiếng sản phẩm chung chiết cam và chia tiếng sản phẩm ăn trả chiết và chỉ tầm bảy quốc chúng vô thấy mình tầm bảy dạng chiết chỉ ăn trả chiết chỉ sạc cỏ tầm đó mà là bỏ thằng này chỉ asset mới thông dạng chiết chỉ tại riêng thời para asset này mấy anh chỉ phải giỏi mà đào bờ tây hiện tiền mình tầm ta sọc sai bên ta chỉ phải giỏi chỉ kê chu chỉ ca cục crom nè chỉ ca phải đào ca ấp rum đào mà nu thằng thường mấy tiền mình thằng còn là thay đã sai mình cái lái này bên ta thời para là tập thiết tại vì chỉ phải giỏi đó cả phải vật sản công chiết được bao nhiêu hay ứng tới bục tích sân khâm tham miên đại cụ chra nưng bọt to chmua jeung tiet bọt to pi chnam 2025 kịch ca tưng on ni pu ni chi sambat Campuchia pantai miên chnai control pi mật phak hay mật phak tưng os sot ta miên chnai chou rum ni hay ko chong bọt chong bọt to tiet jeung sva kum mên ten chmua mật phak da chong rum chnai kịch ca tưng on ni pun jeung miên tusana muoy tha chong thua oy mo dot ni khlai chiet mo dot chiet phong nưng antra chiet phong chi poyoy samrap Campuchia phong nu chiet tưng mu phong ba som okun បាទសូមអរគុណច្រើនអេដាម